to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Inipuan sa inyong programa. How can I hold Aramon niya ito kanyang pong altaw na ninin Miyerkules. and need Petsados na po sa bulan Kanabril. a door? Napakabilis lang ng panahon. And siyempre naman po sa mga nagbe-birthday sa kanyan, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Right, I'm Happy birthday kay Sir Peter Ofracio, yan po sa MDRRMO sa Ginubatan Albay. Kasama natin yan sa Kabalikat Civicom 349, yan po sa Ginubatan. And siyempre kay Sir King Rinaldo, advance happy birthday Sir King. Partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan. hey little Asin sa iba pong nag-birthday sa ngunyan, asin sa mga masaludal daw, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po ang sanong lingkod, Mardela Daingiba, sarit sana. Pero diyan, iniba na kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, siyempre katuwang da sa presentasyon ng programa. on your bell. So yung mga kapartner sa technical side, yan po dyan si Chief Ramir Tanay, If you don't yan man si Jerome Nico Martinez, right, I'm sa DCGB Social Media Department, ang tuyang IT, at sa tuyang pong technical, naman si John Lloyd Lachica, at saka Ernesto Bravo, ang tuyang mga OJTs from Cat College. Mantang dumang po mga tugang sa gonna knock on your door. Luwas San Mega Force Patrol, panagos na pangalap ng mga istorya kanang mabalang ibig sa banwaan, asin ang pukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan, hasta yung mga pag-iriba ng ngenot na sumuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy na salita sa 3rd District. On your door. Yaon si Paring Jomar Bien sa Premier Distrito Canalbay, Puon, Santo Domingo hanggang Tiwi, and vice versa. And howl Yaon dyan sa iyong teritoryo. until Yaon man mga tugang si with me. Partner Hall sa City Hall, asin sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi. Sleep. Los James Bino Regional Center Site, Counting sheep. asin sa Legazpi Port District, tantang si Karen Ala, yaw po dyan sa Kapitolyo Provincial, asin sa Daraga area. Yan, kami po kabos, minapapan sa rumbong mang morning, lado technical, o kaya lado kan newsroom, yaw po dyan si Out tonight when the Angel Mostaza, kasabay po siyempre si Jenny Matthew Balyaran at sa DCGB Social Media Department sa pong ka-updates po dyan. Mga tugang Joshua o kaya si Jimos Marta, Jimos Barrios, yan, 43043. Good morning. And then siyempre, sa mga kababayan po niya to, nauman si Shara Miliron sa DCGB Social Media Department at saka siyempre sa Production Assistance Center. counting sheep.
Sabi po ka, boss, minasaludar mga kabayan. Naman sa pinag-ibos ko niyan. Sana po okay ka mo. Hello, kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Kiring man si Sir Banjo. Barrios dyan po sa Alaska. At saka si Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. Kasi sa kapos nagtabay 7 to 9 kHz sa pitang mga radyo. Pati dyan sa Tabaco. Tabay po sa WGB Tabaco. Good morning. Bueno, mga tugang naman po sa mga magbababoy. Sa mga paraurig. Ano? Sa mga paraurig tabi, may pigpaluwas na ano yan, price ceiling ang Department of Agriculture para mamantinid pong istable ang pamresyohan kan sa tuya po na karning urig, asin maiwasan, mapreventaran niyan po na overpricing. Kaya, so, ang sabi kan DA, mga tugang, so mga buhay na urig, asin so mga karning urig, na pagpapabakal sa public market, pinag-imponiran mga tugang nin price ceiling. Ibig sabihin, duman sa pinagtaong figure, mga tugang o kantidad, kan DA, day dapat lumampas duman. Yeah. So, ini po, naging epektibo na kanakaagi pang March 31. So, 2 days ago, digi sa Albay, ang buhay na orig ang barakalan, ayay naman si Kuya Jun na pulis kayo ni. 2.10 hanggang 2.20. Ibig sabihin, 210 pesos hanggang 220 ang barakalan kan buhay na orig. Minadipinin sa pagbakal kan kunyan Pag ang timbang ay hababa sa 90 o hababa sa 100, mababa man ang presyo. Pag halangkaw sa 100, halangkaw man ang presyo. Pwede pumakol yun sa 220. So, depende po yan. Basta ang range is 210 pesos hanggang 220 pesos. Yan na po mga tugang para sa buhay na orig. Live weight. Okay? So, ano yan? Mantang kapag kinarni na, mga parakarne, tabi, dahil dapat umabot sa 300, ay sa 400, no? Ito yung ceiling. 360, may binakal mong 210, may binakal mong 220, you can sell it, mga tugang, at 360 per kilo, hanggang 380 per kilo. Dahil ka na pwedeng lumampas dyan. Otherwise, kapag lumampas ka, pwedeng may, may penalidad na po sa DA kapag nakarating sa kanilang sumbong. Diba? Diyan ang Salbay. Sa Kamsur, mas mahal. 220 hanggang 230 ang barakalang kambuhay na orig duman. Mantang so ito po na mga kinarni ng urig 370 to 390 o mas mahal dun sa Kamsur. Sa Camarines Norte, mga tugang, yung live weight, yung mga buhay na urig na pigbabakal, 220 hanggang 230 per kilo. Mantang kapag nakarni na, yan, 370 hanggang 380 lang. Hindi na pwedeng lumampas dyan. Sa Catanduanes, ang barakalang kambuhay na orig po dyan, 200 hanggang 230 kada kilo. And then, 350 to 380 kapag karni na. Sa Masbate, mahal ang barakalang kan orig sa Masbate, 221 pesos to 230 per kilo sa mga buhay na orig. Mantang kapag kinarni na, 360 pesos to 380. Hanggang duman lang sila pwedeng, di pwedeng lumampas. Okay, sa Sorsogon, mahal man ang barakalan sa Sorsogon, no? 215 to 220 pesos per kilo sa buhay na orig. Kapag karni na, 370 to 380 per kilo. So yan po tabi, hindi magkakaparehas. Mga tugang sa Bicol Region, may magkakaiba. Mga tugang ng mga presyo kan live
Pagkatapos ito po na karni ng urig. Kaya duman sa mga kababayan ta, inampig sasabi na biging ganyan ang mga paraurig. Tanganing day kita malahog ka na ASF na nagpasakit sa hog industry, pasiguroon pang biosecurity. Yan. Yung sa tuya pong pagpasiguro na rin makalaog na virus dyan. Ayo. O, yan po. Buliton ta, kaswapon, binanggita na yun eh. Uliton ta giraray para mo minsan ang lingaw. Dahil ugali yan. Di ba? One pulse move ka sa ASF, damay gabos na komunidad. O damay ang gabos na nakapalibot, 500 meters mga tugang hali sa sarong tangkal na may natagpuan na positibo sa ASF, damay ang gabos. Ha? Duman sa mga kababayan, tawag ingat po kita. Kung may parabakal na dayuhan, o dahil napagpalaugon sa tangkal. Diyan ka mo sa tarangkanin na sila mag-transaksyon. Yo. At ang ani pong maiwasan. Pagkatapos, magsunod duman sa pigpapautob na biosecurity measures kan kasatuya po ng mga veterinarians. Garungani may pa-seminar mo niyan sa biosecurity measures ang Legazpi City Vet, di ba? With partners, tangani na mas maturuan ang mga magbababoy, mga tugang kung paano pangatamanan ta ang salud kan mga halaga nating baboy. Pagkatapos iyan po na tangkal o yung kural, sabi nila, yan po na pig pen, tangani po na ligtas mga tugang sa virus. Tanga ASF nakukuha sa inugas eh. Kapag galimbawa nakabakal ka kay karning urig o kaya yung pronunciation ng urig, ginibo na ngayang tosino o ginibo ng longganisa asin iba pa. So inugas ka yan mga tugang pag nakaabot duman sa tangkal o na tungtungan o nahigop mga tugang kan urig, diyan na po nagpupuon ang rimalaso. Ayo. Kaya maglikay po kita tabi. Pakusugon ang biosecurity, tangani po na day malaglag ang satuya pong negosyo. Tayo po yan mga tugang ang satuya po na dapat na aksyonan. Tanganing day magadan, iyan pong satong pinagpupundaran. Taram po nindo, sa totoo lang, garo yan alkansiya. Mas maray pa sa alkansiya yan. Sa magbangko ka eh. Mas maray pa na magbangko ka. Yan ang buhay na alkansiya, ang urig. Tayo, ang pagday mong binahog, dagitan kang kapitbahay mo, magpaparakurahaw yan. Kapag gutom na. Di ba? Kadakol ang nakapaggraduar, mga tugang, hanggang sa maging kuleyo, kasi maging professional, sa pag-uurig sana. Kaya lang sa ngunyan, medyo sa mga nasa urban areas, dahil na po pwede ang pigtutugutan, mahanap ka kayong distance yan, dahil ka sabi nga ni, makadistroso, makadanyar sa iba. At ayan din mo pwedeng ikulong ang parong kaya. Although iguanan mo niya ng mga bagong sistema, babuyang walang amoy. Yan, may mga bago na po niya ng mga sistema kung paano gibuhon yan. Pero sa mga backyard, o yan po tabi, ang mga, kunya, kamo pati ang big target permi ka mga nagbabarakal na dayo. Sa mga Alig Batangas, kamo ang big target na bakalan. Tama din akong makumbinsir. Pag duman sa farm, talagang nadepisilan sila. Talagang maagi sila sa butas ng karayom doon. Pero sa mga bakit, hindi target. Kundi, yan po tabi, pasiguro na lang kita. Hello kay amigo CL de Vera. Watching mga tugang dyan po sa San Juan, sa SDA. Yan. Garo, nagpupunan naman na mag-orasikaso ni sina CL. Tayo sindang santo na pigpuprosesyon mga tugang kada Simana Santa. Nga naman kita kay ni. Hello kay Elizabeth. Maray na aga po Papa Mar. Pag-greet po happy birthday sa pamangkin ko, Hana Vanessa Nacional. Watching from Lower Binugsakan. Happy birthday tabi. Hana Vanessa Nacional. Aliyan kay tita mo. Kay Elizabeth. Yan, alright? Yan po, tabi, mga kababayan ta. Alright, di sa aga, pitsa 3, wala na naman pasok. Albay Day. Yan po, tabi. Deklarado po yan, mga tugang na holiday sa Albay, dahil lang po sa Albay Day. Kaya sumay mga transaksyon tabi sa LTO, Land Transportation Office, ngunyan pa sana,
magdumana kamo sa mga opisina kunain man kamo. Madumang kamo sa LTO Regional Office, magdumana kamo ngunyan. Sa LTO, Legazpi District, siriman sa Liga o sin sa Tabako, o magdumana po kamo. Ta sa aga, sarado sinda. Yan. April 3, Thursday, sarado sinda dahil mga tugang iyan pagsunod duman sa Republic Act number 11119. Apat na 1 sarong 9 na minadeklarar sa Webes, Abril 3, 2025 bilang special non-working holiday sa probinsya ng Albay bilang pagkomemorar sa pagkakamukna founding anniversary na pigaapod mga tugang as Albay Day. Iya po tabi yan. Sa tuya po na abiso. Mga may transaksyon sa LTO, makuha ng lisensya, ma-renew, ng lisensya, parehistro. Ayan po tabi. Gibo na nindo yan kung kaya pa ngunyan. Kasaga po tabi, walang opisina. Magirilingan birnis na, pizza 4 na. Ayo. Okay, sige, dugaan ka ng istorya. Ready na mga pag-iribat ha. Ali po sa Mega Force Patrol, ngunyan pong pagkaldaw na iniinin, Miyerkules. Nasa linya, so yung Pin Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazanita. Chief Jim, good morning, please kami. Yes, salamat Dari Director Mar sa mga dagdag niya itong bareta. May localized badyaw ngunyan kung saan sa mga saudan, bakery, sa siraan, mga makusugon pa, mga babae, sigan panirikwil. Anong gustong sabihin mo kan localized? So, itong bagyaw bagang napagpaparabarita niya to kan mga nagtalikod na mga aldaw. So nakakaabot dyan na may subrian iba, may dardarang aki. Tapos, an buhok ninda iriba mga kurungon, mga ibang texture. Talagang masasabi mong legit na badyaw. Ngunyan, anong maripara mo na dyan? So, localized itong mga badyo may surat na sindahali nga sa Marawi na kung ano na may ID man ngaya pero ini local dahil sana naninirequel sana tapos mga makusugon pa babae nagpaparaparalan nagagad kisinsilyo sintimos kaya sa madaling sabi ng ilimos. Kayang-kaya pa magtrabaho. Alagad ang professionally na og iyon pakilimos, kapital pagiging marut mo to, nakatsinilas, kabangan tsinilas. Experience ni kandi si GB News, ngunya na pagkaaga, nagbakal kita tinapay sa bakery. Primero, tinikwila ko, uminagi. Iday pa man kita kinsinsilyo nga, ito nagbakal. Dahil pa man so uli sa to, pigalat ko pa. Luminampas ako, so kadakol ka nagbabarakal, duman naman sa inutan susaro, nagtikwel. Mga man yun, igwa na naman tuminikwel sa ko. Nakaputan ko na so sinsilyo, tinuro lang ko man. Mga man yun, may tuminikwel, niya ko iba na, dari magkairibahan man sana. Pero may pasabilis. Oto ngaya, nagtaong ngaya ito, tinawang ngaya kung 5. Kaya niyan pati pag nagturol ka ng bayad. Sabay na yan matikwil. Kung may sukli, dahil yan mahali sa sagod na pahali ka na, susundan ka, sagod na turulan muna sana. Pangyari difícil na magparaturo tikwil. Pag natikwil mo sa may starter, piling mawatingan ka. Depende man gayon. Ang gigibuhon mo na sa tanganing dahil ka na ma-disturbo, turulan mo na. Ay, tanganing dahil na, sige na nga. Although yan ko tabaga, bawal ko tayan, kundi dahil mo man magkabarasol ang mga inita, natural. Kung niguanin oportunidad, iguang trabaho, man inigigibuhon kung kaya kan kabuhay ninda. Diyan ako talaga nagangalas na there are so many opportunities baga na bigyan. Sir, bago pa man nag-campaign period, iguana may tupad, may AX, may... Yung ano ta may manghilimos pa ngunyan? Nangyari? Ano nangyari?
Gari, dati wala man ini. Iyo. Oh. Yung nagbut-bagong buto, ano naman ini. Sag ko na dahil ngani kita naka-PO, sinapot niya to. Gusto ko lang matrace kung Taga-sain. ini localized talaga. Oo. Inapot ko sa lingwaheng taga-ginubatan. Kung taga-sain sinda, asay nali. Tinaram, dahil ko na iyon Ayun. kung sa'yo na lugar. Kung sa'yo. Tapos Basta siyempre, tama. baka guminamit sa nanin lugar. Basta litin mo, basta sinabi, taga-ginubatan. Ha? Taga-ginubatan. Bako ginubatan? Bako ginubatan. Bako ginubatan ng tinaram na lugar. Basta yaw, hindi sa Albay. Taga-Albay. Dahil ito nabanggiton, tabaka guminamit man sa nanin ngaran. Kunya yan, may mga arog talaga na iuso ninda na gigamit kung sa kasain siya, pero bako man taga-dumaan. Ang naging basis ko na localized, panlingwahe, mamatian mo man na talagang taga-digdi sa to. Ayun, oo. O bako Tagalog, compared ka itong sa mga kwan, minsan pasabot siya na itong sa mga itong badyaw. Wala naman itong badyaw baga digdig kitang mahiling. Igwa pa man, naundig sa Ligaspe. Oh, bira naman May na ako digdig nakabot sa, kunyan, Santo Domingo minsan, igong namara para pag Domingo. Oh. Oo. Ini localized ini. Kunyan. Gari inarog sa na may mga burubag man sinda. Naka gari nang gadiyo. Kung ang texture kan bando kan lokal talaga sa tuya. Lingway sa tuya. Oh, ano daw ini? Ilawag tayo ni sa tupad, sa X, o ano? Dapat, yan makangalas kanta. May tupad ba AX? O, di ba? Ano may mga nangingilimos pa. Yan nga rin ngalas na. Ano yan? Anong indikasyon ka ni? Ano sabihin ka yan? Tios? O, agaro? Di ba naram ko na ano ini? Dapat talaga ang pagtataong ayuda may kasabay na kunyan. Pag natuod na, dahil na. dahil mo naman. Depisin ng bawion, depisin mo ng biri ko ng 360. Pagka-eleksyon ka ni ngayon, wala na ngayon kan tupad, wala na AX, wala na kan kung ano-ano pang mabiyete, resibigin mo yan. Diba, natuod na lugod, amo na dumarakulon mo niya sistema. Ay pangyari. Pwedeng di mag-epekto ang anti-mendikan silok. Pwede, mo man mabasol ta kung wala naman natuod na pati. Total ngayon, tinuod nindo kami sa gobyerno na pagparatarawan, pag magpara-asa na sana. Sige na, pirila ka ni pag na ngayon naka-eleksyon na. So, nagturo ka sa mga opisina na gobernador, mayor. Ang bida ka, unexpected na Marikam, paintrang taduman sa mga asosasyon na binirilog kong didi. So mga women planters, maggirinta ka mo duman, tangani di ka magkagurutom. Magaw? May waso ng mga kadagaan baga. Pero, uni na nga niyan mga makangalas tabi Director Mar. Ali ako sa Ligaw. Nag-reblocking baga digdi sa mga main road, national highway. Diyos ko, naagihan ko at kaligibuan ko yung write up sa DCGB News Online. Kung anoan, kulang na guide kidaga. Kung tinanom sa taho kan tinampo Director Maro, tong Rini Black baga, nyog. Ay pangyari, kinunyan. Nyog, mga kahoy, linsa, gabi. Anong gusto? Tinanuman, anong gustong sabihin ka ni? Tinanuman naman kang na baldi na kang traffic. Dahil masabutan ko na balde o kung ano, napigpapakaray na nga ni so tinampo. Kung di na yung manan may dali. Ganun sabihin, so ginudak na inalian na kan sa mga siminto. Dahil pa maniyali, sa tinugbukan ba kan jackhammer? Tumay ko yung bagayan, may lalilo, una lilo. Rulo, tinaralbungan ito kay Juan Tanom. Bako man daw sinyal nga ito na dahil kung mag-agi digdi ta, may tanong digdi. Nyog? Nyog ay, isusungan ni Yusuf ko, anong bigay? Tapos gabi? Anong bigay-giribo ko niyan? Tapos kahoy? Isus Mariusi pa rin. Pero ba-related na kita di sa kinabanta sa alpon talaga, palibot. Kada iba na ang mga nagkaorokodan mo niyan? Kulang na gaya talaga kidaga. Tinampunan Dahil ko niyan yan, pang-insulto yan. Ang gustong sabihin doon, dahil ko... Pang-insulto ang ka nagkapirang Vivaldi.
Kaya dapat dyan, sa kasaro man yan na sinyal na dapat sa nagtatrabaho, dali-dali yun. Di ba? Langan baka makakuha man in attention na maging to very na tourist destination tama so ibang nangagalat O baka, sa igwa ibang naman, lugar ka sa ibang lugar ka nagi Oo. picture nga viral baka kung igwa naman nag-giboning content. dito sa yan Diba? pero pa yan Tagang to ito, naramdaman ko, pag ang mga tinampulubak-lubak, kita naman ang kibatag. ayo di ba ka sa third district Baga, pag lubak-lubak. tinanom Pero ini kakaiba, tapig ayos na, pigta naman pa. tinanoman Ibang klase. Garo may nag... mabuhay man andyan sa Pero may nag-gibok ki content asfalto Seryoso. baga mo isipan ko ini kunikuan ko ini uda Ayaw. Sige. Ikonsulta ta sa nanunong da. Call a Give me na friend. Go. Call a friend. Ayaw. Sige. Give me na salita di si GB News. Dahil kumari mas Steve James, nako, yan po ang mga yan mo, kambal na pangkaganapan. Diyan po sa 3rd District, sa area ni Chief Jimmy. Yan po, yan, may mga localized na mga look-alike na mga badyaw na nangingilimos po dyan, mga tugang sa mga palibot. Ano yung makangalas mo na ng ganda? Kadakol na mga oportunidad na pigtao. Kung tios ka ngaya, pili ka ngaya duman sa tupad. Di ba? Sa mga daing trabaho bagay ito, napita awang ki 10 aldaw na magtrabaho and you will be paid mga tugang corresponding amount na kung ano ang umiiral o existing na pigapudtang kunyan, minimum wage, di ba? Times 10, yun ang po yung marireceive pag nag-pay out na, di ba? Tapos igong AX na depende man sa pagkaka kunyan, yung bagay yung assistance to individuals in crisis situation, di ba? Na-i-assess man yan kung ano ang kamugtakan kan buhay mo, and then duman man mabasi ko pero ang pwedeng ito sa imo, may 3,000, may 5,000, may 10,000 depende sa assessment at saka depende sa availability ng kampundo, di ba? Ayan, ang DSWD ang nagpapakunyang kayan, nag-implementar kayan. May igwa man na nagkapirang mga local government na may kwarta manggaro, nag-local AX sinda, either may bagas o kaya may cash, yun po yan, okay. Tapos igwa pang iba na mga pwedeng mapagkakakitaan, yung SLP, di ba? Yung Sustainable Livelihood Program, ang DSWD. Ay nako, ewan natin kung ba't nangyari yan, ha? Alright, mga doon, good morning, Sir Mar. Ang iba ngaya, pag may price ceiling, hisagad man o garing maski barato ang kuaninda. Yan. Di bali, sirta, at least day maglangkaw. Dahil nangyayari kang iba paano pag may dayo, palangkaw talagang tunay. Halimbawa, nadangog ngaya sa Ligaspi na naglangkaw, nadadamay ang iba hanggang sa Santo Domingo, binalangkaw man. At least kung may ceiling, ang mga duman sa Parrio, Sinda, magpun sa Ginubatan, ay sa Pulanggi, hanggang sa Tabako, ang presyo mga tugang kan mga orig na ipapabakal mong karnina sa Albay hanggang 380 sana. Di, dyan na mairal yung kompetisyon, yung free, ano yan, business enterprise, di ba? Na, ngani na mabakalang ka, pwedeng pababaon mo ki 5 o 10 pesos, basta day ka duman, maglampas mga tugang, duman sa ipinagtalaan na ceiling, di ba? Diyan na magkakawat yung free enterprise, di ba? Ini pa ano na kwintadang ini, na 210 ang bakal tapos 220 may dilin siya na sinda dyan. Kaya kunenta pag binabakal mong 360 ang nakarnina may dilin siya ka na dyan, tapos may sa 380 may dilin siya ka naman, may nakasagad ang maximum mo ang 380. From 360 ranging from 360 to 380 digdi po sa Albay. Yan naman ang maggiribo na makamuki kalukuhan dyan. Bata, ang medyo ka lulupisin na maghanap po niyang kiurig. Yan, actually, yan ang nakapamahal, garo. At talagang ginulpi kita ka mga dayo, ka mga nakahagi. Nakikig sa mga albayano. Pinabarakal talaga. Ito pala, i-stack man pala ng duman. Halimbawa, mga taga Batangas, i-stack man na sa Batangas.
Tapos gawin na create ning ano, ang target pati sa mga kunyan, mga backyard racers, no? Hog racers, yan ti target. Di dara ni duman, i-stack ninda. Tapos pag nagmahal na duman, sa kanila diluwas. Ang nangyari, binakalbarato. Ay, nako. Okay, o paano mga kapatid? Istambay lamang, marami tayong pag-uusapan. Makalis lamang po kani. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto makalis na alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pipaimbestigaran ni Senador Joel Villanueva ang mga opisyal kan Department of Health na imbelto sa pagkasayang kan mga bulong, bakuna asin iba pang medical supplies. Sigun sa report kan Commission on Audit, maabot sa 11.8 billion pesos na kantidad ng mga nag-expire asin nasayang na bakuna kontra COVID-19 asin medical supplies kan taon 2023. Ipigbusol ni Villanueva ang Senate Resolution 1326 na may katuyuhan na aramon ang responsable sa posibleng kapabayaan sa nangyari. Kay puwan na maimbestigaran ini para dahin na mautro na masayang ang fundo sa annual procurements kan DOH. Natutubod ang senador na posibleng resulta kan kakulangan sa pagpaplano, distribution asin monitoring system, ang underutilization kan health products asin pagkasayang kan kwarta kan tawo. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, tara na! Drink responsibly.
Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, push mo yan, bro. Brand till something happens. Mga tugang, second part ng Daribanan Yato Ribo sa programa. Good morning sa mga kapwa ko Bicolano. Ako Bicol. 131. Diretso lang. Kalikod kan balota. Yan po tabi ang bilugan. Alright. O bueno, mga kabarangay natin, sabi ni Gerald Aranya, morning ngaya, Sir NDMDC, mga imitation indigenous person ngaya yan. Nangyari no. And then, siyempre, good morning, mga tugang sa mga late tuners natin. Kumusta ang kalunggay dyan sa indong lugar? Takasuod ma, so amiga ko, si Migay, na taga-Kalayukay, tapos si amigong Chiil, nakikig niya yata. Ang sabi, ewan natin kung epekto ito ng April Fool's Day o talagang tunay na, oy mga pag-iriba, libot-libutin lang doon sa merkado, gurano na ang kalunggay ngayon. Dati bagay, ang pig ko kunyan, pig bubog ko sana. Ngayon kung pirang ngayang, pirang bugkos, pirang tangkay, papabakal. Minsan igwa man na rin apgus na. Nakatumpok sana. Pero kasuod mga tugang, ang sabi, nakikingay ako mas mahal pa ngaya tatal ni ang presyo kang kalunggay. Natanya ko, anong nangyari? 400 ngaya ang presyo kang kilo kang kalunggay. Kilo na sa kalunggay. Sabi ko, ipagpalagay nating totoo ito na 400 na, mga tugang, ayahay ka ini so mga nagtubod duman sa pigpropagarmikan inot na mga taon. So pag-introduce ito kang 555 products na may market na, di ba? And sa so kalunggay duman sa 555 na pinagunambitan tayo, yung baga 5 yan. Aon mga tugang, so kamuting kahoy, yaon su ubi, yaon su uraro, yaon mga tugang so kalunggay na pwedeng ikaag sa perimeter, pwede mong ikudal dyan sa sarong mong hektarya, limbawa na daga, kung ano man ang size kayan. Pagkatapos yaon mga tugang so gabi, taro leaves, 5 na ini may ready market at saka hindi supig advocate na napader mo diban sa programa sa boses kang kapalibutan in tie up with the Bicol Learning Site for Agriculture, yung balsa, sina Sir Cervantes saka sina sina amigo sina Choy na Florese, na iyo ang nagtuturo mga to as nag-iinganyar. Ano nga inadagdagan na iguanan tanglad na pigbabakalman pag ready na bultuhan ng kuruhaan. Abay ngunyan kung totoo yan na 400 na talaga, daya ay sumanagtaran man ng kalunggay. Di ba? Tabi iyan na kalunggay pig-agad sa nangka ito kan mga saradit pa kita. And dyan sa Santo Domingo, kadaklan dyan talaga may kalunggay. Tamalag ito nag-rescue lang may sa Kartilya, sa Katon, tituom kang maestrami kung ano ang isira mi. Ta siyempre, duman nagbabakal so mga nanay mi. Duman nagbabakal so nanay mi. Si Madiris kang nyug, buda pambangot na tinapa o kaya agon ka ito.
Pagkatapos so kalunggay niya undo sarong man sa nakinuha, di ba? Di aram na anong gulayon. Abaan ay ngunyan pala. Iyon na po yan, arog na kang kamahal. Paki-check daw tabi mga pag-iriba kung totoo yan. Na dyan sa merkado, bako na ba tumpukan ang pabakal kang kalunggay ko di pig kilo na 400 daang kilo. Pangyari sa mga baka. Karen Ala na sa linya. Karen, good morning. Please come in. Yes, Direk Mar. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Kumpirmado warang gigibuo na selebrasyon ang Kapitolyo Provincial para sa pagselebrar kaining Albay Day sa agang petsa 3 kaining bulan. Sigun kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, dahil inita daing mga ipig-conceptualize na programa asin aktibidades ang mga opisina kang provincial para digdi considering tabi Direk Mar na nagpapadagos ining 45 días na election ban kung kaya ang mga opisina o ining mismong gobyerno provincial dahil na nagparadago sa mga programa as in events na mangyayari para sa Albay Day. Kaya ang mangyayari kay ni Saaga, susug kaya Dr. Cedric Daep, dahil so nakatuudan bagatabi Direk Mar na program, talagang holiday sana ang mga taga-Kapitolyo kasaro pa, dahil man na formal na venue, tan susug pa tabi Direk naman ni Provincial Administrator, dahil ka may mga aktibidades man ng mga opisina, halimbawa ang apaw, syempre, mapaluwas dyan in pondo gamit ang kwarta kan provincial na iyong aning maygot na iwasan kan provincial sa laog kan election ban na ini. Iyan tabi Direk Mar, anis to ladig sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much. Mag-arate na sa akamang misa. Ipagpangadjita na namok na ang Albay, mga tugang founding anniversary kang Albay. Nangyari, marami tayong pinagbawal lang Comelec. Bawal ang spending kasi. Spending ban. Yan po ang ano natin. Problema natin. Alright. Magali po kay Karen Ala. Duman kita kay Partner Al Armario. Partner Al, tirik ng araw. Please come in. Yes, partner. Maipit naman ang pigalat kanba. Ano? Para maipit. Paipit. Opo, maipit. Kasi na madali kan uplan bigay. Kontra bigay. Oo, kontra bigay. Ayan pa man ako. Ako bigalat ko kung anong sistema na ngunyan. Yan Anda, pa, nakaogali ang baganinda. Di nagkakarator ng takapuruyat hanggang nagkakaralit magpasiring sa presinto naghahalat kang kalabi. Totoo yan, partner. Kaya ngunyan, yan ang pigalat kaniba para may bakalin pagkaon o gamit sa harong. Naubos na? Aniba, saan aniba na partner? Panglinding. Ang pangyari, no? Agada na sa nanda sa tarpulin. Ako lang bagaan may lending o yan. Yan ang uso sa barangay sa lending. Pambayad pala. Kaya ang lending, marami ang nangyayari sa lending. Minsan may mga harapalan na nangyayari. Ang tawag niya ng mga amigo mong teacher, London. Mga taga-London, mga taga-London. Londito, London. Pag nakipambayad, mabirik-birik ka na, burubunggo na kan pantapal. Iyatak ko niyan iyan, kumbaga, group 1 iyan. Di ba? Group 1. Yan. Kaya partner, yan ang sabi, yan ba, maipit naman ang bigalat. Ano ko ang feedback mo yan, partner? Ang iling ko, kaya yan partner arog kaan sinda kaigir magalat kanta. May nagrataw kayang mga figure na kung magkatotoo man ang ganda ko. Pwedeng may makabakal in-max instant. Dakol-dakol ang butante man ang ganda sa pamilya. Kundi, yan man ang medyo bako man maray na kung arog na kanan sistema. Adi, dahil nakita mababago kan ang mga pobreng arog sa tuya, dahil nang chance magkandidato ta, dahil kitang pambakal. Ay, nakon mga kandidato ka man sa lang. Pobre ka ba yan? Dahil na mangyayari talaga, dahil na
Dawa, nung gayon kan performance mo dyan, lingaw mangyari pag-abot ng eleksyon ta. Sabi nga ni Yun nga Kayan, nini, so paipit ng ibabaw. iyan baga sa pangyayari na ngaya, ang ano man nakusog mo, asin luya mo, maaraman mo yan 12 hours bago mag-eleksyon. Totoo yan na partner. Ah. Kaya ngunyan, ang monitor ta partner kaya, so bagas-baga na itinao, ang mga politiko kanong enotal daw. Ubus na? Ngunyan, so paubos na sa mga pamilyang dakulang miyembro. Pero so ibang di man sa konsumo, dakul pa. Kasi ba nga ni pigpabakal? Totoo pa. Natangruan nga ni ako? Oo, kasi babakal ka ni bata, man nga, mararaot man nga ni, bukon nga ni. Damn. Kung ano man nga konsumo kan, konsumo may digdi. Huwag tulungan sa rong-araw. Ito may mga lugar kaya baga. Ito. May mga lugar kaya baga na per pamilya, bako mong per household, di ba? May mga lugar na per pamilya su tratamiento. Diba? Kung per pamilya ka mo dyan sa arong nito, kung tulo ka mo dyan, di. Ayahay ka mo 60 kilos. Iyo nga, pero butante so, ibang lugar. Sa iba, per butante. Kaya ngunyan, ang partner, ang tigad kang kanibata, ngunyan na, campaign period na baga, 40 dias na sa 40 dias pa, 40 days lang ka, eksakto. Oo, 40 dias na nalaton, alawig to baga, bawal na baga ngunyan ang ayuda. Correct. Kaya delikado ngayon talagang maubos na ang bagas na itinaukan mga politiko. Hindi, nakaabot sa panira. Inabot ka ng batingting. Dahil na nakaabot sa panira. Bata nagpadaw sa kanya ng diskarte. Bata nagpadaw sa daki manok. Kanya ng diskarte sa panira, kaya unan bagas. Kaya bigalat na kanya kaniba. Kung narog ka ni, 40 dias pang mahalat na kung dahil naki-ayuda, bawal na nga ng ayuda, sa diring diskarte. Iba, na problema ta, kung maubos na naman ini, ang iba pag-iisip na, pag-kakarkulo na, kung pira ang paipit, abot ka na Mayo 11, nga ngayang maka-augment na naman sa pangangaipo oral daw, baka lamang ki gamit sarong, ano ba nga ni, ang lending. Yan, partner, ang informasyon, mga aktual na sitwasyon digdi sa barangay, Alarmario. Thank you. Thank you very much, partner. Alay, nako, magbago na tayo, ha? Hindi tayo makaka-abanti kayo ni. Paruro kitang paruro sa Pilipinas, my love. Philippines, my love. Dahil po dyan sa mga sitwasyones ko niya, na iba kayong kultura ta. Hindi kita nakapimili ng tamang tao sa tamang pwesto because of that, no? Alright, ngunyan po mga tugang, nasa 11,447,520 pesos ang initial na estimate mga tugang na damage kan pagkasulukan Gabaldon Building dyan po sa North Central sa Kamalig. Ini ang report mga tugang kang Bureau of Fire Protection Kamalig, headed by my friend Fire Inspector Warren Orindain, ang Fire Marshal po dyan. So nga na aga, nagkay ko ng pagtiripon mga tugang, pinapod ni Mayor Caloy Baldo ni Padi, para sa urgent meeting kan mga key officials para i-address ito po na aftermath o pagkatapos kan ito pong makaturutristing kalayo na kuminaon tuminumpos mga tugang kan makaistoryang Gabaldon Building dyan po sa Kamalig North Central School. Diba? So naon duman so Kamalig Fire Station, Kamalig Municipal Station, CN Kamalig North Central School Principal, so North Public Schools District Supervisor, Municipal Tourism and Cultural Heritage Office, Municipal District Disaster Risk Reduction and Management Officer o kaya Office, si Sir Dr. Negrete at saka yung Kamalig Public Information Office. Okay. Ang sabi sa report mga tugan ni Fire Marshal, Fire Inspector Warren Orindain,
kan Kamalig Fire Station na nareceive ninda ang distress call, yung apod, mga tugang 12:49 in the morning. Kasud man na April 1. Na nagsasabi na may kalayo, may sulo sa Gabaldon Building sa Barangay Salugan, Kamalig, Albay. Immediatamente, nagresponde mga tugang so BFP, duminalagan sa duwang fire trucks sa scene, sa fire scene, tapos yung mga kataraning na mga LGUs, Harugan Daraga, Ginubatan, and Ligao, nag-deploy man yung mga fire trucks para po mag-assistir duman. So Albay Electric Cooperative, nagtaw man in importanteng suporta sa pagikan pag-reglar kan mga linya kang kuryente. So sabi ni Sir Warren, by 2:12 in the morning, alas 2:12, dineklarar na fire under control mga tugang so kasulo. And then, ito nga nabanggit ang initial estimate is 11,447,520. Maray na lang, taday po nin nagadan o casualty, mantang padagos pa ang pag-imbestigar ngunyang kan BFP, kung ano man ang nanggadan nangyari. Katuwang so Kamalig Municipal Police Station headed by Chief of Police, Police Major Carlo D, na nag-iimbestigar pa sinda kung ano talagang kausa kan kalayo. Padagos pa ngunya na investigasyon po ninda. So apat na klase for grade 4 and grade 5 students ang apektado na naka-house duman sa Gabaldon Building, itong mga classrooms na ito. So nag-shift ang Kamalig North Central School sa modular learning from in-person. And then ang sabi ni Ma'am Eileen Manzanilla, yung North Public Schools District Supervisor, na plano nindang mag-implementar nin temporary learning spaces para masiguro ang pagpapadagos po kang pag-aadal. Additionally, may mga kinakaipuan dokumento na dapat na makuha asin may sumitir sa mga magkakanigong otoridad para ma-facilitate ang reconstruction kang building. So, pig-suggest mga tugang ni Mayor Baldo ang temporary relocation kan mga apektadong estudyante sa at least 6 na conducive rooms sa Kamalig Training Center. Ay, pwerte ka mo naman. Ay ka mo naman. Duman ililipat so sa mga apektadong estudyante ining grade 4 and grade 5 students, sa 6 na conducive rooms sa Kamalig Training Center sa Salugan. Purposely, para masiguro na ang mga estudyante magpadagos sa face-to-face classes na dainin mga kaulangan. Ayan, okay? Ang sabi man mga tugang ni Municipal Tourism and Cultural Head Office Chief Jed Villanueva, na ang National Cultural Agencies bukas sa pagtabang sa Department of Education o DepEd sa reconstruction efforts. Yan. Gustong ibangon girara ito. Ito ang gusto ninda eh. May tuglog girara sa Gabaldon, tangani so iconic, at yan ito po na makaistorya na building, may balik giraray. Yan. Maraming umiyak, maraming nalungkot talaga mga tugang. So, nagnako man ang LGU Kamalig na magpreparar nin magkakanigong historical documents para suportaran ang nasa mitpong inisyatibo. Mantang si amigo si Dr. Romel Negrete Jr., ang Municipal Disaster Reduction Management Officer kang nasa mitpong banwaan, na importante mga tugang ang disaster preparedness sa mga eskwelahan. Nagproponer siya ng pag-implementar ng Oplan Ligtas na Paaralan Initiative, asin tinawanin doon ang pangangaipo na i-revisit ang mga school contingency plans. And sabi niya ni Dr. Negrete, yung regular safety checks sa eskwelahan sarong importanteng lakdang mga tugang para mapugulan
anuman na mga insidente nin kalayo pag-abot kang panahon. Ha? Ini po mga tugang, sabi nga ni Kayan, kasuhapon sa mga discussions ng Gabaldon Building, sarong tangible, immovable cultural heritage property kang Kamalig. Na ini pala, na itindog mga tugang, sobrang sanggatos na taon, bago kinauning kalayo, yung gikununan mo Dahil sa kawaran Kayan, mga tugang, Nagabaldon Building sa Kamalig North Central, duwa na sana Nagabaldon Building sa natatada sa Kamalig. So saro makukuha duman sa Kamalig South Central School, asin ang saro dyan po sa Baligang Elementary School. So maski ilingon mo sa mga nagmimiriting mga tugang kasubago, mamunduan sila mga pandok asin grabe pong panghinayang. Let us pray na ito pong mga good heart, mga good leaders, mga tugang dumampo sa tahas, so pigagadan ng tabang National Commission on Cultural Arts, mga tugang makapagpababa ng pondo sa DepEd, tangani po na mai-reconstruct giraray ito po mga tugang na Gabaldon Building. Harap duman Santo Domingo hanggang ngunyan, so Gabaldon Building po duman. Although dahil na pigin-occupy so Irarom, na dati ka na-school ako, naka-school ako duman sa Irarom ka ito eh. Ngunyan, duman, pinakaray po ito. Iyan pa pigibo na hindi na Gabaldon Building, pero social hall, may social hall eh. Kadakula yan eh. Dati ka ito, library mo yan. Pagkatapos may tulong classrooms ka ito. Yan pong Gabaldon Building niya sa Muetlas. Yung opisina kan principal tapos supervisor. Diyan iyo man ang nangyari dyan sa Kamalig. Tadakula pong building yan, halaba. Kung kayo po naramdaman do, pag agi ka mo dyan, yan nakaprintera. Diyan po sa building sa Kamalig North Central School. Nawara po ito in just an instant dahil po sa kalayo. Kinaon po tulos-tulos. Nagpon mga palasado alas 12. Yun, alas 2 mga tugang tumpos na. Kay Rakman. Okay? So yan po tabi, ang mga updates 11 million labi mga tugang ang damage na kinaon mga tugang kang kalayo sa pagkasulo kang Gabaldon Building kan Kamalig North Central School. Iyo. Okay, paano mga kapatid? Oras na to, alas 11. Medya na po ng pagkaaga, magbabalik kami. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Ubo ng anak? Nakababahala?
baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer. Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na. Tara-ra-ta-ta. Taste the summer, tara na. Drink responsibly. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik mo si Papa Mar. Mardila dahing iba. Nasa kuya pong programa, ngayon po na pagkaaga. Oras na ito, alas 11:34 na po. Ngayong pagkaaga. Diba sa mga may lalakawan po tabi, magpagod na. Saaning di kita maud dyan sa mga appointments na. Asin makaulit tulos, di ba traffic? Ay so, naawaran po tabi ng BJMP uniform. O may nakapurot po tabi dyan sa Purok 7, Barangay Busay, Daraga. Napurot po yan ni Miss Lydia Nueles. Pakikontak na lang po sa iya sa cellphone number 0908-463-1251. 0908-463-1251. BJMP uniform po tabi ini na napurot tabi. Ngayon. Alright. Anong nangyayari na sa tuya, adi? Nangyari? Duman sa buso-buso sa Antipolo, road rage. Pigsurogan so naka-Fortuner. Kan ano yan, kan mga riders ta ang sabi ginit-git da kan Fortuner. Iri nalapag. Kan magkaarabutan, nagkurumprontahan, linatob-latob ka mga naka-helmet so so nakaputi na driver. So dahil nagarumati, buminulot ka ba, binangbangan, may gada na saro. Nagada na, so sarong riders tinamaan sa payo. Pati so kalibin kay itong driver na nakaputi, natamaan man. Bali, 4 gabuso, nabadil niya. Kaya lang, shoot sa karsil ka. Primero, violation mga tugang kang ganban. May ganban ko niyan. Pagkatapos yun, namadil siya. May mga nagka-address ko, may nadanyaran. Okay? O di ka sa kunyan. Igwa namanin karigo sa swimming pool. Burugtiya naman. Mga may dito ng alimantak mo niyan. Kan sa tuyang mga kababayan, anong nangyari sa inyo? O niyo, sa Sipokot, sus Mariose, pulis, kontra pulis. Ano mo kung anong dahilan, Chief Jing? Para sa balaybayan kan, sa balaybayan, mapamara, nag-iwal mga tugang, sa pagpamarakan, linabahan, sa Sipokot, nangyari. Sus Mariusip na pangyayari sa mga bakadi. Ay, mga Berks, naramdaman na kasubago sa tuyang health news, sabi ka mga eksperto, magkunyang kita, dahan-dahan tayo, mag-isip muna, bago pa man gumibuning ano man na bagay na pwede natong pagbasulan. Diba?
Hindi lang kung mainiton nga pirmi ang payo mo, magpundo, mag-isip bago gumibo ng aksyon. Pagkatapos, mag-urup-urup. Iyo po yan mga tuga ang medyo hindi magandang pangyayari po ngunyan. Dakul ang mga dakul ang mga nangyayari po na mangalas ka na sana na harog na po palang kayo nangyayari na. Okay? And then, ito po yung sa tuya po ng mga disaster officials, padagos po na nagpapatanid, as in, nagpapahayag ng importansya, kaya ito po ng mga simultaneous o National Simultaneous Earthquake Drill, yung NSSD. Para ma-practice. Kaya baga nagpuni na talagang massive na dalos, quarterly yan pinagigibo sa mga eskwelahan, sa mga opisina ng gobyerno, na magpuon sa Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, mga tugang, sarabay-sabay na minakondukta kayan po na National Simultaneous Earthquake Drill para sanayong kita kung ano po ang mangyari, anong dapat natong gibuhon kapag may nangyaring linog. Nabuhay na naman kan mangyari po sa 7.7 magnitude na linog sa Myanmar. As in, nadamay ang nagkapirang edipisyo mga tugang dumanta. Makusog mo, magkataning masanayan sa Thailand. And even umabidot lang Laos, Vietnam, hanggang duman mga tugang sa China. Pero ang naging corning mga damages talaga, nagulpi ang Myanmar, tapos sa Thailand, Iguaman. I-revisit ang kaya kung anong kahandaan taligdi sa Pilipinas. Sabi kan, Office of Civil Defense. Naluwas mga tugang na may mga pagkukulang pa talaga kita. Primero, maski ako, naka-observe ako dyan sa mga pigigibong NSD. Yung pong National Simultaneous Earthquake Drill. Garo karaw-karaw sana. Dahil pinagsiseryoso ailing mo na, nagdadurolag ngaya. Nagharali ngaya sa kunyan. Ano yan? Nag-urlok-ulok pa. May nailing ako kasudma, mga tugang, na pinag-post sa Facebook panindo, kung paano ang ginibo ka mga taga-Thailand kan magyugo-yugo ang makusog na linog. More than 6 magnitude 6 ang tumama sa Thailand, 6.8 garo Pero mailing po nindo duman, gaano ka-organize sa mga elementary pupils? Pag yugo-yugo, surok sirarong kan lamisa. Kan matapos sa yugo-yugo, suminyo sumaista, daralagan sila paluwas. Dahil nagsurusuan, dahil stampede. Maski kadakol mga estudyante, praktisado. Diba? Hindi sa ito pakarayanin do tabi. Sabi ba ganinda, ang Pilipinas, mga tugang nasa ring of fire. Marami tayong active faults. As in mga secondary faults sa Pilipinas. Kaya dahil ngaya, mahali na posibleng sa paruntan mga siningkan na mga bagay. Pero, dahil dapat na matakot kung kita mga tugang preparado kung anong dapat ang gibuhon. May mga pagkulang lang na nahiling. Iyan ngayon, permi nang epiko practice tayan. Although minsan baga sa practice, pag-abot na sa actual, nawara na sa practice. Nagkataranta na. And it happened mga tugang na dayan pwedeng pasumalian na kang kayo baga na nagkagawa ng tsunami scale day, kaya nagkagawa ng bagyo baga, yung naman pati sa mga taga-daraga tawag na mga kamalig, nagdaralagan ta. May tsunami ngayon maduman na dagat. Diba? So mga nagpara-exercise sa itong manong sa tsunami exercise, mga tugang, nagkataranta na. Diba? Ayan, kaya yan pigigibo na quarterly, tangani ngayang ma-fresh practice makes perfect, sabi nga nila. Pero dapat yan sa kada pamilya, aramon na rin ang safe dyan sa arong nindo, na kung nagyugo-yugo, anong dapat mong gibuhon. Sinsayin ka dapat magdumalagan. Aram dapat ka mga kapamilya kung sa'yo magtaragpuan kung naghiriwalayan o nagburulagan kung sa'yo man, di ba? Ayan, ngunyan, ang sabi, kahit puha na hilingon kimaray, dapat magsunod sa building code. Iyan naman talaga. Iyan na naman ipapautob ta may nangyari na mga makusog. Di ba? Kasubago, yugo-yugo, mga tugang Batangas. Kasubago ka rito, kasudma ito. Kasubago,
nasa magnitude 5.8 yata. Di ba? O kaya po, magpasiguro kita taday taman aram, taday man bagay, bako anong kambagyo na naiiling. Na harayo pa nahiling ta, iyan bigla na sa nang minaragub, bigla sa nang naamamatian ta. Maray kung arog kita sa Japan ka preparado. Tangon yan, ang sabi ka ng OCD, kulang pa. Handa na kita, pero kulang pa. Lalo na nga sa infrastructure, mga buildings, mga projects. Ha? Yan ang dapat na ilikom. Pero tingnan po ninyo, ang Japan, na talagang dati na po silang suminapar ng arugan, nagparagibo sila ng paagi kung paano na maging resilient, asin makaadaptar mga tugang sa pagyugo-yugo kan daga. Naramdaman po nindo, may mga nauso, igwaning ruida. Pag-construir kang igwaning ruida sa irarom, na pag nagyugo-yugo ang daga, sige, sanaman ang sayaw-sayaw mga tugang ng building. Igwaning di spring. And kada kala may mga bangko kita rin kinailing sa Naga, nga sa Ligaspi, naarugan sa mga sistema nito na may ito niyan At sa mga high-rise building, may mga ginibo ng lagdang na parang Japanese technology. Una na ko pa nahiling, may bago naman ang Japan para sa karamang kang kabos. O ni si Manong Chiil, medyo mayaman yun baka kaya nun ni Manong Chiil. Sa Japan, mga tugang, uminabanti na, uminangat pa. Duman sa inda pong mga lakdang manungod sa earthquake protection, nasa next level na sila, uminakat pa. Nauso na sa mga spring, nauso sa mga ruida, ang gadakol pang iba, suminakat pa. Igwa na ngunyan, mga tulad na ginibo, yung air dancing na levitating homes. Sabi, naglalataw na arong. Ang sabi mga to sa paliwanag duman, ini na levitating homes na ini, minaangat sa daga, mga tugang, using compressed air kapag mga tugang nagtama ang linog. Automatic. Minabutog siya garo. Kumbaga sa auto, garo so airbag. Ayan. Sabi, under normal conditions, mga tugang, ang harong nakatukaw sa naduman sa bako-butog, kumbaga, deflated na airbag. Yan. Nakatukaw siya duman. Pero kapag may linog, o nakadetect ng linog, o mayroong seismic activity na na-detect, yung system, mga tugang, instantly, pipabutog ito. Minaalataw siya rong, lifting the house and keeping it safe from shaking grounds. O yan po tabi, ligtas siya sa pagyugo-yugo. Dahil magagaba. Initaas siya mga tugang kaytong airbag. Ang sabi, kapag tapos na ang yugo-yugo, minabalik luway-luway mga tugang kung sa inakamugtak. Ito po narong. Ayos automatic. Ang sabi mga tugang, ang teknolohiyang ini, pinatunayan mismo sa nangyari na 7.3 magnitude quake kan 2021. Sa mga harong na igwa ka nasambit na sistema, completely mga tugang intact, dahil natakdag maski jealousy, dahil natipak mo nagbatak na parte ka narong, asin ano pa man, dahil ning danyos. Tapos igwaman silang installer mga tugang na advanced seismometers para i-monitor ang earthquakes and volcanic activity, na ang Japan mga tugang nakagibo rin paagi na maging mas matindi, mas makusog mga tugang sa disaster response. Botabi adi. Kamanga inot nga ni na mga nakaturuparan tayan sa mga trainings na pinagaratindiran ta, may system na sinda Lalo sa evacuation, di ba? May bagyo, kung ano man na emergencies. Even ang mga hotel, i-open para pauko para sa mga mga Japanese na nag-evacuar.
Di sa tuya, magayuno na ang pigigibukan simbahan, di ba? During the height of the typhoon, na mayroong tayong mga dapat na evacuar, kay puwan naman, i-open nila ang simbahan to seek refuge, mga tugang, habang matindi ang gupit kang bagyo. Kailan daw mangyari na ang mga hotel naman, buksan mo na di? Ang pagkikulay lang talaga, dapat mag-iaro ka mo kan Japanese, na kapag inukupan nindong, at tamano nindong, garo sa indong harong yan. Day pagduhagion. Ano ba man kayo nananaramta? May minabit-bit lang kung ano. Tapos iba rayaan na mati. Di ba? Sana ba na ganun, ha? Kapag pinatuloy tayo, ariin natin, kumbaga parang ariin natin na parang sa atin, sa sariling ating pangalagaan ta. Di ba? Kaya po yan ang kunyan. Yan ang dapat. Yan ang proper. Di ba? Yan, mga, ano yan, nababanggit yan ta, usong-usong yan. Kadakol po ang mga nagpiglinog mo yan. And then, ang buhay naman po ito na, baka ngaya tamaan ang Manila naman, yung the big one, na pigaapod. Di ba? So, sa satuyang parte, bilang saruman sa naging kasarabay kan International News Safety Institute sa safety, ayan po, di dapat ka matakot. Yan yung sabi na dapat aramon ta kung ano ang hasad na pigahampang tayo, gibuan tanim pagi. Di ba? Ayan, po tabi, para sa mga kababayan nato. Tangani, na in kaso umabot man yan na punto na yan, taday taman maiwasan yan. Lalo na kung it's sabi nga ni kaya ni nature's call yan, ay kailangan na preparado kita mag-ibot ang paagi kung paano na ma-survive. Di ba? Kaya baga padagos ang pag-advocate ka niba na dapat igaw kita permining go bags. Bilang ngunyan sa oras na ini, pira sa mga harong anigwang go bags. Yung go bags, mga tugang yan yung saro sa tools sa ginagamit na sa oras na may emerhensya. Nayaon po yan, may bado, may medical kit, may konting pagkain, may tubig. Minsan nga ni, isuturo sa muya duman sa International News Safety Institute when we were trained mga tuwangan sa Indonesia, nakaipuhan, kahit paano may barya ka. May barya, may mga sensilyo. Pagkatapos may flashlight, singgabos na mga bagay na kinakaipuhan mo. Tagani po na makasurvive ka. Diba? Kaya duman sa mga kababayan nato, tama yan, mga aki pa, i-train natin kung paano sa gabos ng klase po ng emergencies. Even sa family, you can practice it. Mga tugang tangani na umabot sa punto na may mga siring kayan, dakulan chances po nito makasurvive. Kasi mabawasan po ang pigabo niya itong casualty o mga nagkairido man. Di ba? Alright? Yan po tabi sa mga kabarangay ta. Mag-adal kita kan mga hazards na niya kung sa to. Adalan tayo, ano yan? And then let us try to be adaptive sa sitwasyon sa palibot ha. And then paglaitaran, magkonsulta kita dyan sa ano. Kaya pag nagpapapod ng mga pagtiripo, halimbawa mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nag-imbitar sa barangay na ngayarog kayo ni, may tiripong kita para mag-discuss kita, i-review kita. Mag-attend ka mo para maging update yung anong dapat ang giribuhon yan. Day kita magpabaya, ngani na bako lang so kapamilya ta, bako lang so buhay ta mailigtas kapamilya ta, including kan mga kapanyato kakataraning ta ang community, di ba? Ano lang yan sabi nga ni kaya ni minsan lang mangyari yan, mga tugang, na pag nagpabaya kita talagang duwang bagay lang ang dudumanan ta. It's either 6 feet below the ground or hospital. Yeah. Alright, ayan tabi mga tugang, ang sabi po mga dugang na istorya, and siyempre 40 días bago mag-eleksyon, mga kapatid. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Yan po tabi, yan, isip-isip tabi, mga tugang pag-aralan ng mabuti yan, yan pong pinagtaong window para po sa kampanya.
Yan pong pagkakataon para sa lambang butante na mapag-adalan ta, mapagkatid-atid ta sisay, ang mga pinakamatibay, as in, ang mga pwede na tawan takan sa tuya pong sagradong boto para makunyan, makapagserbi sa tuya pong nasyon, sa tuya pong lokalidad. Diba? Huwag nating sayangin ang opportunity na yan na makapatukaw ka mga tamang tao sa tamang pwesto. Okay? Ayan po tabi. Kaya, yun, may mga pangako kaya. Promises ngayon are made to be broken, Sir Mar. Yung iba po nangako, dati nang may ginibuhan di ba? May dati nang may ginibuhan sa iba. Ipagkapadagos sa sana. Okay? Kaya adalan na pong Marian tabi sa mga kabarangay ta. Ano mo to? Ano na? Papa Mar, sweet on nga ya perme si Kung Joey kasi diday ko. Nariparo nindo yan. Yan, siyempre, pag partner mo, dapat halagaan mo. Alright. Kwalipikado mong palanda, Papa Mar. Ay, ara mo, sa kwalifikasyon baga kang pagkandidato. Primero, dapat rehistrado kang butante. Di ba? Dapat rehistrado ka sa, ano yan, you know how to read and write. Yun ang pinaka-basic naman sa Omnibus Election Code, Di ba? Day ka na, ano yan, day ka ning conviction, di ba? Sa korte, di ba? O yung mga bagay-bagay na simple yan. Pero may mga additional po yan. Halimbawa, kang kay Diday na graduate pala ng tourism, cum laude, abay, naku, bagay manan sa mga pigbabuso na programa para sa turismo, taigwa na siyang karam-aram. Talagang pag-abot dyan sa craft na yan, dahil man siya matatawadan dyan. Di ba? Sa turismo, tapos sa edukasyon, mga bagay po na kaipuhan ta. Ayo. Alright, di basta bala na tabi ka mo dyan sa pag-atid-atid ka mga bagay na nagpapasiriting po sa indo. Ta nag-raos-taos na po niyan. Nagpapameriting, di ba? Okay. Sir Mar, last month po, mga gulay kuta kami ni XGF ko sa Kalungay. Nag-apot ako sa third floor public market. 320 ang kilo po. At tas baga ako ng ampalaya na sana 60 kilo. Totoo pala talaga. Nagtaas na 400 na ang kilo kang Kalunggay. Ang yari, kung nagtaranam ka mo kay itong sarong taon na pigtarami yan na pa doon, binakarakula na ko ta. Ano ding? Tranquilo na ko ta kita, makalunggay na. Tama man itong mga apigad bukar kang balsa, di ba? Figurlo ka na ko kay ito. Manong kang uraro. Ngunyan din ako nakakuyoro, naghahanap ako yung similya, tamatanong kita Tang uraro, kay puan mo itanong sa mga lindong na lugar. Diba? Ang kay puan yung gabi, kay puan. So may mga tubig-tubig dyan sa imong area. O dyan mo ni kaag yung gabi, yung taro leaves, di ba? Yung pigobakal sa taro leaves, so ano man sana So daon man sana. Tapos, yung kamuting kahoy, di ba? Kamuting kahoy. And then yung ubi na talagang yung kulay ubi talaga. May variety po yan na talagang kaipuhan. And may ready market po yan na kung sa kamsurang pigproseso nila. Pagkatapos, yung kalunggay na, ang sabi baga, pwede mo yung ikudal, 3 meter, di ba? Ikag mo dyan sa paragilid mo, and then everyday pwede ka mag-harvest, di ba? Yun, yung mga pigbabakal ninda. Kaya bagang kalunggay, bako sa ng panggulay, kundi pigahalo na po yan sa tinapay. Ano nga ito? Cheese, malunggay, pandesal. Yan ang pinakadabis. Naganglibot din sa palibot. Nainot pa yan sa mga nagdi-jingle, nagpapatugtog ng jingle din sa palibot, di ba? Cheese, malunggay, pandesal. Malibot din daw. Pagkatapos, mga tugang pigagamit sa At tanda ko itong buhay pa si Congressman Louie Villafuerte. Nakaduman ako duman sa Kunyaninda, sa resort, sa Calabanga. Duman, mga tugang, nagang proseso ng moringa. Moringa bagayan. And then pinag-export nga niyang kaito, di ba? Kung yung kadakol na nagpoproseso para duman sa mga may helang. Medically,
Sabi ka yung yan pong herbal, natural na mga pangbulong, mga tugang. Yun ang bigagamit. Kaya, yan pigsabi tayo, no? Na ang pagbasol sa udyan. Yung gumanjeng kung magulay ka ngunyan, sus Mario, si Pade. Maray kang pag nagulay ka kikalong, may bangutan mo naman, Sir Noel na Manalo, kitulong kilong limpo. Biyo palugod. Ang tinapa ngunyan, mahal. Biro mo yun ang tinapa. Na-confirm ta sa Mercedes Cam Norte kung saan may pinakamasiram na tinapa. Nampig ti tinapa pala ninda mga tugang frozen. Frozen. So pag walang frozen na dinaraduman, ibinagsak duman sa inda, dahil sinda nakakatinapa. So mga sibubog birilog yun na palaba. Kaya di man sa tuya, sulaw-ulaw. Yung sardines. Yan man ang tinapa. Barbarat sa kailang madugi. Di ba? Kaya kadakol po ng mga bagay kitang pinabarayaan ta sana. Di ba? Ayan po ang kalunggay, nakadakulaan ta na yan. Pero ngunyan, dipisilong ka na makahanap. Tad kulang na sa nagtaranom. Kanagad ba kita magtaranom ka mo kaya, nagarulok-figurlokan kami. Garo man itong mga buwa-buwa ngaya. O ilanganan nindungon yan. Kung nagtaranom ka mo, kahit ito, di nakapawakal ko yan. Pero mong 400 ang kilo. Ay, aday. Sa ito, piga-agad sa nayang kumpirang duldog niya. Bakit nga tabing, 10 duldog dyan ako niyan. Nakalunggay, 10 tangkay, tamagulay ngaya ko lamang ka, kusido. Ngunyan, day ka na makaagad kan, kunyan, mahal na. Pigpabakal na, 400 kilos. 400 pesos per kilo. Last month sabi ni Jeril, 360 pa sana. Nakalipas, pero ano lang yan. Pangyari sa buhay ka. Kaya ang sabi ni Ma'am Brenda, sa pagtanom, walang gutom. Pagtanom po kita, let's go back to the basic. Mati yan sa kamot, pero yan po masalbar sa sa buhay, including healthy life. Sa inyo ka po, sa mga mga pilong ng tropa. Salamat po sa pagkantabay. Ako po sa lingkod si Graray Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang tambalang Sir Bert Nunez at si Ma'am Gina Ritel sa Baretang alas 12. Masunod na. Coronavirus ba ang hadlang sa